Wah, gila kali ini anak lah. Kapur, Bang. Kapur, tawa lu. Lu kemarin yang gua minum kapur, kenapa nggak sekalian penghapusan lu sosorin ke mulut gua nih? Coba lagi. Nih. Lagi. Dukun kecil. Dukun kecil? Iya. Kalau emang Susan dukun, buktinya apa? Sini coba lihat. Lihat apa? Tangan. Tangan. Coba lihat. Wah. Kenapa, San? Jarinya kecil-kecil. Sini bau. Enggak, artinya apa emang kalau begini? Coba lihat tangannya, sini. Berarti Kak Ria baru makan ikan asin ya? Kok begitu? Susan bisa meramal. Apalagi? Ini baju? Kebaya ini kenapa? Ini pasti baju sewaan. Udah, Susan ngeledek terus. Kalau cuman gitu Kak Ria juga bisa. Yang namanya Eka pasti anak pertama. Iya, yang namanya Tri pasti anak ketiga. Semua juga bisa. Nah, adik-adik, lenong bocah kita kali ini memang menceritakan tentang orang yang kena bohongi sama temennya sendiri. Iya, soalnya dia tidak tahu apa-apa, mau aja dibohongi. Sekarang kita saksikan aja penampilan dari teman-teman kita dari Sanggar Ananda. Mari kita dengarkan dan kita saksikan bersama-sama. Aduh, aduh, sakit, aduh dingin amat, si amat juga kagak dingin. Aduh. Bawel amat sih, sakit-sakit nih, minum dulu. Aduh. Bang, bang, kapan sih tiitnya ya? Apa? Apa lo kata? Tiit? Iya. Lo senang kalau gua warakum? Tawa lu. Sorry bang, ayo keceplosan ngomong. Keceplosan apa sengaja? Iya, dekat-dekat lah, daripada rese banget sih, udah sakit juga. Dekat-dekat. Lagian udah sakit udah lama, kagak sembuh-sembuh. Apaan lama Ditanya tuh? enggak tuh kuenya nih, kue ginian nih. Suka-suka gua yang sakit-sakit juga, gua mau minta apa kek? Udah dah, tidur aja deh, mendingan lah. Tidur? Lu kagak tahu gua lagi meriang begini. Ya, kemarin kan udah dikasih obat. Obat? Oh iya. Iya, Obat apa? obat puyer. Hah, puyer. Oh iya, puyer, Puyer. Iya. Puyer yang mana ya? Di puyer yang di pojokan ono, di serobokan. Yang di botol kecil itu. Iya, deket comberan lo depan. Comberan. Apa kagak salah denger gua? Oh, yang pada itu. Iya. Jangan tebak-tebak, kaki gua gempor mau gantiin. Bukan. Itu mah kapur yang air tubuh, prakarya. Kapur. Nyakatin babe. Iya. Duh, ile. Yang benar. Pantesan sakit babe makin kumat. Wah, gila kali ini anak lah. Kapur, Bang. Kapur, tawa lu. Lu kemarin yang gua minum kapur, kenapa nggak sekalian penghapusan lu sosorin ke mulut gua nih? Coba lagi. Nih. Lagi. Nih. Percis, Bang. Ikan mujair. Oke, celak. Udah tahu, ayah kagak bisa baca. Nah, kalau nulis itu baru. Bisa lo. Ya kagak juga. Gimana sih? Gimana banget sih, udah tahu kagak bisa baca ya? Iya. Bisa nulis. Gimana, Cek? Nih, Iya, makanya, betulnya. tau nggak? Nya tuh mau daftar di SD Impres no, yang gurunya cakep. Kayak Mas Gugu. Mas Gugu. Iya, Yang temennya, tetangga sebelah tuh, baru pindah. yang temennya sutradara Mat Aditya Gumai itu. Oh. Ah, udah deh. Nyame babe jangan berbalas pantun terus. Yang mesti kita pikirin sekarang, membawa babe ke dokter. Dokter. Nggak mau Mau dulu. dokter apa kek? Dokter hewan kek? Hah? Dokter hewan? Lu kira gua marmut? Tahu, babe marmut. Apaan? Tikus. Lah, lebih parah. Jangan deh, jangan ke Wah, dokter hewan ini berdua aja. kena gila kali ya. Ke dokter bedah. Oh, bedah cocok. Iya, biar Bedah bisa apa gua mau dibedah? Itu diblek sama gergaji. Gergaji lu kira gua kayu? Paha lu aja dulu digergaji. Ya kali gitu, pengen digergaji. Terus gimana dong sekarang? Mana dong? Aneh. Pokoknya gua kue, nggak ke tukang Wah, kue. ke tukang kue. Iya, biar dikukus kayak Ah, ketemu. habis dikukus, dibungkus. Iya. Nah, Terus dimakan. nah. Habis dimakan apa lagi? Buang. Ah, betul. Wah, lu bener-bener Lu berdua kurang ajar sama orang tua. Habis babe maunya dibawa kemana dong? Pokoknya gua nggak mau dibawa kemana-mana, apalagi ke dokter. Kalau ke dokter, kalau gua disuntik jempol gua bisa goyang. Mana? Tuh, Mana? tuh. Jempol jeruk. Ya lu. Jempol gua ceking nggak kayak jeruk gendut. Ya babe dicela. Udah deh, jadi babe mau kemana nih? Ah, Pokoknya gua nggak mau kemana-mana, gua cuma mau. Oh iya, katanya di Cililitan ada dukun. Nya jangan actingnya. Lu anak kecil tau apaan sih? Pasien nomor 2 dipersilakan masuk. Cor. Hati-hati, Nek. Cepet. Ngisar. Saya Pak Dukun. Nama saya Nina Bobo. Kalau tidak bobo, digigit nyamuk. Lucu. Begini Pak Dukun, saya kan sudah tua. Dulu waktu muda saya cantik banget. Bangsa Meriam Bellina sih karena cantik. Kalau Meriam gondrong, Nah, yang entu tuh yang ayah kalah. Sekarang ayah udah keriput kayak karet melar. Jadi ngapain? mau kembali muda. Oh, Ntar dulu. Kalau ibu tuh kalau dioperasi nggak cukup plastik sekilo. Cukupnya pakai terpal. Tau nggak terpal? Tuh yang buat tenda. Oh. Ayah kagak mau operasi plastik Pak Dukun. Habis Ayah maunya pakai ramuan alami aja. Katanya dukun bisa bikin orang muda lagi. Oh, ntar dulu. Lihat dulu sini. Tangan. Wah, kira-kira tuh umur ibu udah 80 tahun kan? Ya. Ya, yang datang ke sini kagak setua ibu. Tapi nggak apa-apa deh. Kalau ibu mau ramuan ayah nih. Nih. Namanya campur sari jelita. Tuh, ya. Di ibu harus berendam dari ini selama lagi salah. Salah ya. Dalam 5 menit sekali. 5 menit sekali. Nanti kalau ayah masuk angin, Protes mulu. Dari tadi ketemu pasien protes mulu. Mau muda lagi apa kagak? Mau. Ya udah. Nih, taruh lu. Bayarnya jangan pakai sayur ya. Kemarin pakai pete bayarnya. Aku masih ingat sih. Yo, inget dong. Tunggu dulu ya. Nih, dah Kok sama ya? kembaran. Makasih Pak Dukun. Nah, Asik muda lagi, asik muda lagi. Dor. Salah. Ah. Darah muda, darahnya para remaja. Pasien selanjutnya. Ayo nih. Iya udah pasien yang berjalak masuk deh. Iya deh, be. 1, 2, 3, tigos. Tiga, Bang. Tikus. Tikus, mana ada tikus, ada juga tikus. Duduk, Pak. Iya. Lo tumben lo nyuruh gue duduk. Suruh sama kameramen. Kenapa, Pak? Udah kemari. Kagak sehari-seharinya ya lihat Bapak kemari. Begini Pak Dukun, saya diajak kerja males, diajak tidur males, maunya cuma diajak makan doang. Nah, itu sih emang Bapak aja yang males. Udah sini tangannya. Tuh. Sini ya. Aduh. Tangan aja dah. Udah dah. Aduh, jorok ah. Pak Dukun jorok. Bapak deh, sekali. Oh, Pak.